Кирбетэ нуруттар кырдыларынаагы күннергер намыл хугар күн сырдыгын ситери билбетэг Джон Мухуннулар терэхэнге Нюргуяна Романова сырытты. Олох оқсутуттан кырыр қарақтартан маппыт қарақтарынан инбелит жаңа тухламыт күнге кірбеттер обсыстывалары сүрін қалқаларын тұрорыстылар. Терәйін бастықан ара олох тұрорар бапростарын тула иделі қарақ бұраға уаннан социальны қаралты үлеттерін кіптығылақ ток-шоу бұғытынан барды. Белетер боллаққа күхалғаны чептетер арас қабанақ көмелер, анал программалар олоққа кереллер. Программандың көрелілер чепчетейлер бар боллықтарына жандар көмел алдылар. Олығыра аспыцылғы Тут кейс государственных субсидий на тухамута в Уамбесл Гавир кейвит дети на условии это не имеет в саран дикусской коры кадел бута. Улу сүрдінен қарақ бірағығыр ұчокка 600 бейін үске хитураратын 96-ты инбелит. Онтон обшестваға бар 7-7 кейттен 10 бейі олық кірбеттері араңаларғар кейдер. Үйеруге, үйеруге де таққа. Қарағынан инбелитін, инбелитке таққы бұд әдер кей ағаяқ. Вот и чё я вдруг оди, че? Бегая вот тут саска дел, блин, усереки хвар, учёка. Галгалакчан тумсер интернет жетигер улустан характернен инбели түет кихлорар. Сыпсылаанан илгиер эргичче толору хатчылылах жега. Туханак салатай үлетин тумигунен үс сылбун олорабун ген кепсир. Сеттуан сетте састаг икке хараганан көрбет Надежда Сивнабоева. Кили манна олорам соғытак сене армияттан келерин кейтер. Интернака бихи наачы жолорабын. Интернат жигес бого. Түйтті ғығыт, вот онда оқы егір қатта барыр, бұрықтыр байы байылыр, бұрықтыр пилиард ойынжылыр, ота мен телевизор әртті. Орды күйінгі кәм күрджағас оны инбелі жону күхірер. Онуға мұз масте етігер әдір чәтті мұраскай қамандатығар мақтаналар. Онтон бүгінгі тұрбұт бапуростар, ағағы сыналар, сыл ұстатығар болғымтоға ұлылығықтара. Нюргиана Романова, Иннокентий Кирошапкин, Саха телевидениеті, Намылуға.